Եւ կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի առաւօտ ձեր բոլորին եւ Վանայ Ձայնի ընկերակցութեամբ հաճելի ժամեր։ Վարդան, լա՞ւ ես։ Կը տեսնէ՞ք Վարդանը, կ'երեւի՞ Վարդանը։ Կարեւոր Վարդանը երեւի։ Կ'երեւի, կ'երեւի։ Կ'երեւի, ո՞ւր պիտի կորսուի Վարդանը։ Չէ, չէ։ Մենք բարի առաւօտ պիտի ըսենք եւ նախ մեր ունկնդիրին եւ մեր այսօրուան հիւրին, որ հիւր չէ այլեւս, ընտանիքի անդամ է, Շաքէ Հարպոյան Գարայեան, բարի եկած ես, ընկերուհի, ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, լաւ եմ։ Ուրեմն մենք այս շաբաթ բնականաբար մեր տաղաւարներու վերջընթերն է։ Երրորդն է։ Երրորդն է, դեռ։ Այո, տակաւին ունինք Աստուածածին։ Աստուածածին։ Եւ Սուրբ Խաչը։ Դա վերջընթեր, ոչ։ Չէ, երկու հատ։ Երկու հատ կայ դեռ։ Օգոստոս, սեպտեմբեր։ Օգոստոս, այո, ջան։ Պիտի մօտենաս միկրոյիդ։ Ա, օքեյ։ Միկրոյիդ, բերանդ դէպի միկրոյին ուղղութեամբ։ Այո։ Եղաւ լա՞ւ է այսպէս, Մարինէ, շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, եւ ըսենք, որ ամենասիրուած տօներէն մէկն է, որովհետեւ կապուած է ջուրի հետ, եւ անշուշտ ատ ալ կու գայ մեր հին աւանդութիւններէն, հիմա պիտի խօսենք այդ բոլորի մասին, եւ անգամ եւս այս հարցազրոյցը առիթ պիտի ըլլայ մենք վերյիշենք, եւ նաեւ կրնայ ըլլայ նոր ունկնդիրներ կան, անգամ եւս պիտի ըսենք, որպէսզի իրենք սորվին այս անգամ, չէ՞։ Անշուշտ է։ Եւ մենք միշտ կ'ըսենք, կարեւոր է, որ մենք մեր աւանդութիւնները ոչ թէ միայն անանկ գործադրենք առանց գիտնալու, այլ գիտնանք ինչ է, ինչու համար կը տօնենք, ինչ է տօնին խորհուրդը, ինչն է ջուրին իմաստը, եւ ինչ են հիմնական աւանդութիւնները կապուած տօնին։ Հուրի, ասիկա կրկնութիւն պիտի չըլլայ։ Ամէն անգամ նորութիւններ կան։ Այո։ Որքան մխրճուիս, կարդաս, պրպտես, նորութիւններ, նորեր, նորեր, նորեր կը գտնես։ Այնպէս որ նոյնութիւններ չեն։ Նախ մեր աւանդութիւններն են, որ մեզի հասած են մեր աւանդութեան միջոցաւ, օրինակ, աւանդութիւնը մեր մշակոյթին, մշակութային արժէքներուն հիմքն է, չէ՞։ Եւ կենաց ծառին արմատներն են, կենաց ծառին արմատներն են։ Ծառը։ Եթէ արմատները առողջ ու խորունկ մնան, ծառը անշուշտ կը շարունակէ ապրիլ եւ ծաղիկ տալ, նոյնն ալ նաեւ Վարդավառը, Վարդավառը օրինակի համար միայն ջուր ցօղելու տօն չէ, այլ դարերէ եկող յիշողութիւն, հաւատք, ուրախութիւն եւ մեր աւանդութիւնները, մենք իրականութեան մէջ մեր արմատները կը ջրենք այս տօները տօնելով, յիշելով, որպէսզի մեր ազգային ծառը շարունակէ միշտ, միշտ կանաչիլ։ Շատ լաւ։ Սկսենք Վարդավառ բառէն։ Այո։ Վարդավառը մեր ժողովուրդին 4000 տարուայ տօնն է, որ առանց ընդհատուելու միշտ տօնակատարութիւն եղած է, ըլլան անոնք նախաքրիստոնէական շրջանին եւ քրիստոնէական շրջանին, Հուրի։ Հայ առաքելական եկեղեցին կը նշէ որպէս Քրիստոսի այլակերպման, այլակերպութիւն եւ Քրիստոսի պայծառակերպութեան տօնը, որ եկեղեցւոյ հինգ տաղաւարներէն է, երրորդն է, եւ Զատիկէն 14 շաբաթ ետք կու գայ այս տօնը։ Վարդավառը կամ Քրիստոսի պայծառակերպութիւնը հիմնուած է Յիսուսի այդ կեանքին ընթացքին պատահած դէպքի մը, երբ Յիսուս, Պետրոսը, Յակոբոսը եւ Յովհաննէսը միասին ելան Թաբոր լեռը, Թաբոր լեռը, այո։ Եւ հոն, երբ բարձրացան, Յիսուսի դէմքը արեգակի նման փայլեցաւ եւ զգեստները ձիւնի նման սպիտակ դարձան, եւ երկնքի մէջ լուսաւոր ամպ մը հովանի դարձաւ եւ ձայն մը ըսաւ. «Ահա, աս է իմ որդին, որուն հաճեցայ։ Զայն լսեցէք»։ Մենք այլակերպութեան տօնին օրը կը յիշենք Վարդավառը, սակայն պէտք չէ մոռնանք այլակերպութիւնը, պէտք չէ մոռնանք Քրիստոսի կողմէ մեզի ուղղուած խորքի մէջ ատ է։ Խորհուրդը։ Այո։ Քրիստոսի այլակերպութեամբ կը սորվինք, թէ աղօթքով կրնանք փոխել մեր անձերը, աղօթքով կրնանք նոր մարդ դառնալ, այլակերպութեան տօնին առիթով մեր հոգեւոր կեանքի մէջ աճինք եւ Քրիստոսի հետ մեր ուխտը նորոգելու առիթ է։ Շատ լաւ։ Կարգ մը պատմագէտներ, օրինակ, ազգագրագէտներ, Վարդավառ բառին որոշ կարծիքներ տուած են, Հուրի, ուստի տօնի ժողովրդական անունը Վարդավառը զանազան անուններ ունի, եւ այդ Վարդավառը անունը մեր Տիրոջը վարդի հետ համեմատելու խորհուրդ ունի։ Համաձայն Սուրբ Գրիգոր Տաթեւացի մեկնութեանը, թէ կոկոն վարդը մինչեւ բացուիլը թաքնուած է իր պատեանի մէջ, գեղեցկութեամբ եւ անուշահոտութեամբ։ Իսկ երբ կը ծաղկի, թերթիկները գոյն ու բոյր կը հաղորդեն մարդկանց, եւ կոկոնը բացուելով կ'երեւի բոլորին, ինչպէս որ Յիսուս մինչեւ այլակերպութիւնը իր մէջ կը կրէր աստուածային էութիւնը, պայծառակերպուելով կը յայտնէ իր աստուածութիւնը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսինք, Վարդավառի նախորդող շաբաթապահքը, մեր բոլոր տաղաւար տօները ունին մէկ շաբթուայ պահք ունին, միայն Զատիկն է, որ 40 օր երկար պահքի օրեր ունեցած են։ Շաբաթապահքն է, իսկ երեկոյեան շաբաթ իրիկունը նաւակատիքն է, կիրակի պատարագը եւ անդաստանը կը կատարուի, իսկ երկուշաբթի օր մեռելոց եղած է։ Նաեւ պայծառակերպութեան այս տօնը մեր նախնիները կոչած են Վարդավառ, Վարդաւոր, Վարդեվառ, Որդեւոր, Վրդիվուր, Վարդաւոր տօն, որուն արմատները ժողովուրդը կը կապէ ջրհեղեղէն ետք ծիածանի մարդ Աստուած հաշտութեան հետ։ Այդ ջուրը իրարու վրայ նետելով կարծես մարդիկ իրարու կը յիշեցնեն ջրհեղեղը, նաեւ կը բացատրեն, թէ ինչու եղաւ ջրհեղեղը, այսինքն սթափեցման սովորութիւն մըն է, մաքրագործուելու իմաստը ունի։ Հետեւեալն է, բացատրենք ինչու, ինչ, որովհետեւ Նոյեան տապանին, այո, չէ, այս բաժինը բացատրեմ, որ հասկնան մեր ունկնդիրները, որ երբ որ ջրհեղեղը տեղի ունեցաւ, Աստուած նեղացած էր իր ժողովուրդէն, ջրհեղեղին պատճառով է, որ ջրհեղեղով փորձեց մաքրել։ Կը կարծեմ, որ ատ է նաեւ կապուած ջուրը մաքրութեան հետ կապուելու եւ ծիրանի գօտին երբ որ ելաւ, եւ ջուրը կը նշանակէ նաեւ ջուրով մենք կը մաքրենք, այսինքն կը ջրենք կերտը։ Այո, այո, ջուրը շատ մեծ խորհուրդ ունի մեր հաւատքի մէջ, նաեւ քրիստոնէական հաւատքի մէջ։ Գրիգոր Լուսաւորիչը տեսնելով, որ անհնար էր այս տօնը վերցնել հայկական աւանդութիւններէն, տօնը փոխարինեց Յիսուս Քրիստոսի այլակերպութեան տօնին, ինչ որ մինչեւ այսօր կը շարունակենք տօնախմբել։ Ինչո՞ւ Վարդավառին իրար վրայ ջուր կը ցօղենք, հա՞։ Շատ լաւ։ Ինչո՞ւ։ Զանազան երկիրներու մէջ տարբեր, չէ, բացատրութիւններ չունի, ինքը ջուրը մէկ բացատրութիւն ունի, սակայն կարգ մը երկիրներու մէջ, մասնաւորապէս մեր հայրենիքի մէջ, իր օրէնքէն, իր խորհուրդէն դուրս ելած է եւ տարբեր ձեւերով, ինչ որ կը տեսնենք, ականատես եղանք, Հաւանաբար ժողովրդային հաւաքի վերածուած է կամ ժողովրդային հաւաք, անդին արդէն կ'ընեն իրենք եկեղեցիէն, օրինակ, Սուրբ Սարգիս եկեղեցիէն մինչեւ հրապարակ կու գան, թափօրներով, աղօթելով կու գան, այդ մէկը շատ գեղեցիկ կ'ըլլայ, բայց այս ջրցանը, որ կ'ընեն իրարու վրայ, քիչ մը շատ տարբեր ձեւով կ'ըլլայ, իր խորհուրդէն դուրս կ'ելլէ, ժողովուրդ կը վախնայ դուրս ելլելէ։ Կրօնական խորհուրդ։ Այո։ Ինչո՞ւ Վարդավառին, ուրեմն, Վարդավառին իրարու ջուր ցօղելը պարզ զուարճանք մը չէ, Հուրի։ Ան կեանքը, մաքրութիւնն ու նորոգութիւնը տօնող արարողութիւն մըն է։ Ինչպէս ջուրը անվերջ կը շրջագայի աղբիւրէն դէպի վտակ, կ'անցնի գետը, ծովը, ովկիանոսը, ապա շոգիանալով անձրեւի կը դառնայ եւ կը վերադառնայ մեզի, չէ՞։ Այո։ Նոյնպէս ալ կեանքը կը նորոգուի, կը շարունակուի եւ յոյս կը պարգեւէ ջուրը, հետեւաբար յաւերժութեան, վերածնունդի եւ Աստուծոյ օրհնութեան կենդանի խորհրդանիշն է։ Գիտէք, կարգ մը գաւառներու մէջ անցեալին, հիմա ներկայիս այդ մէկը չի կայ, ճամբորդին ետեւէն ջուր կը թափէին։ Բարով երթաս, բարով վերադառնաս։ Չէ, բարով երթաս, բարով վերադառնաս։ Հիմա իրենք կ'ընեն նոյնը։ Նոյնացած ենք կարգ մը, ինչպէս որ Լիբանանի մէջ ապրելով իրարու կարգ մը սովորութիւններով նոյնացած ենք, եւ այդ բարով վերադառնասը եւ ինչու ջուր թափելը աս է, այսինքն ջուրը կ'երթայ, կը դառնայ, մինչեւ ովկիանոսներ կը վերադառնայ։ Այո, հայ եկեղեցւոյ մէջ ջուրը խոր եւ սուրբ խորհուրդ ունեցած է։ Ջուրը կեանքի աղբիւրն է, մաքրագործման, հոգեւոր նորոգութեան նշանը։ Քրիստոնէական հաւատքին մէջ ջուրը յատկապէս կը կապուի Յիսուսի մկրտութեան հետ, երբ Յովհաննէս Մկրտիչ մկրտեց Յորդանան գետին մէջ։ Այս դէպքով ջուրը օրհնուեցաւ եւ դարձաւ աստուածային շնորհք եւ փրկութեան խորհուրդի կրողը։ Մկրտութեան խորհուրդին մէջ նաեւ մանուկը մկրտուելով կը մաքրուի Ադամի մեղքէն։ Անոր համար երբեմն մկրտութիւնը շատ արագ կ'ուզեն ընել, որպէսզի մէկ վայրկեան առաջ այդ Ադամի մեղքէն մաքրուի, այո, ատէ։ Որ Աստուած չընէ, եթէ հիւանդանայ կամ Աստուած մի արասցէ, եթէ մահանայ, Աստուծոյ քով որպէս հրեշտակ երթայ։ Նոր հոգեւոր կեանքի ճանապարհի կը սկսի այդ երեխան արդէն։ Հայ եկեղեցին նաեւ ջուրը կը սրբագործէ ջրօրհնէքի ատեն, չէ՞։ Յիսուսի օրհնութիւնը յիշեցնելով Յորդանանի մկրտութիւնը, նաեւ տունօրհնէքի քահանան կու գայ, ջուրը, աղը եւ հացը կ'օրհնէ։ Ասոնք բոլոր մեր կրօնական ծէսերու մէջ արդէն մուտք գործած են, չէ՞։ Եւ այլ կեանքի, որոնք միայն բնութեան տարր մը չէ, այլ կեանքի, մաքրութեան, վերածնունդի եւ Աստուծոյ օրհնութեան խորհրդանիշն են։ Շատ լաւ։ Կ'ուզէիք արդեօք նաեւ աւանդութիւններուն պիտի անդրադառնանք։ Նախ ըսենք, նախ Հայր Ղեւոնդ Ալիշանը, ինչ, օրինակի համար, զայն ծագումը կապած է համաշխարհային ջրհեղեղի կամ Նոյեան տապանին, չէ՞։ Երբ որ Նոյեան տապանը կու գայ եւ կը հաստատուի Արարատ լերան, եւ նաեւ անտեղէն կ'իջնէ Նոյը, իր ընտանիքը, իր կենդանիները, բոլոր Նախիջեւան կ'իջնեն, հոն կը տեսնէ մարգագետին, կանացած, նորոգուած, ջուրերը քաշուած, գեղեցիկ երկիր մը կը տեսնէ։ Հոս ահաւասիկ նորէն ջուրը իր ներգործութիւնը գործած է, այսինքն մաքրագործում, մաքրած է ամէն կողմ։ Եւ իր զաւակներուն կ'ըսէ այս օրը, որովհետեւ Նաւասարդի օր ալ կը կոչէ նաեւ, թէ Օգոստոսի 1-ին, եւ կը խնդրէ, որ այդ օրը իրար ջուր սրսկեն, որպէս յիշատակ այդ չի մոռնան այդ ջրհեղեղը։ Չի մոռնան ըսելով, այսինքն ինչու եղաւ արդէն ջրհեղեղը, չարացաւ աշխարհը։ Եւ հիմա նոյն ձեւի տակ մաղթեն, որ այդ ջուրերը մաքրեն, իսկապէս մաքրեն աշխարհի այս աղտոտութիւնները։ Լաւ, անցնինք աւանդութիւններուն, ինչ կապուած են, եւ վստահ եմ, որ տարբեր շրջաններու մէջ տարբեր ձեւով կը նշէին Վարդավառը։ Եւ ատոնցմէ պատառիկներ հասած են այսօր մեզի, եւ որքան կարեւոր է ատոնք փոխանցենք, այո։ Եւ պահենք, պահպանենք, եւ ինչ որ տեսայ Հուրի, հետզհետէ, այո, աւանդութիւնները սկսած են, եւ ոչ միայն մեր երկրի մէջ, մեր Լիբանանի մէջ կամ հայրենիքի մէջ, արդէն Սփիւռքի մէջ, ինչ որ YouTube-էն հետեւեցայ, դիտեցի, երեւակայեցէք, որ մինչեւ Պոլսոյ մէջ Գնալը, կարծեմ կղզի ըլլալու է, հոն այնքան գեղեցիկ կը տօնէին, առաջնորդը պատարագ ըրաւ, դուրս ելաւ, ջուր սրսկեց բոլորին վրայ, ժողովուրդը հետերնին շիշով ջուրեր բերած էին եւ պարելով եւ երգելով այդ ջուրերը իրարու վրայ շիշով բերած էին ջուրերը։ Շատ, շատ գեղեցիկ էր։ Նոյնը եղած է նաեւ Լոս Անջելեսի մէջ, դիտեցի, շատ, շատ գեղեցիկ կ'ըլլայ, ասոր համար ես ուրախ եմ, ասի ոչ թէ միայն ջրցան է, այլ մեր աւանդութիւնները ջրել է մեր կենաց ծառը արդէն, ինչպէս որ սկիզբը ըսի։ Նախաքրիստոնէական շրջանին շատ հակիրճ կերպով պիտի ըսեմ, նաեւ այդ օրը Աստղիկին, չաստուածուհի Աստղիկին, նաեւ տօնը կ'ըլլար եւ պտուղներ, առաջի պտուղներ, ծաղիկներ կը բերէին եւ հոտաւէտ ջուրեր կը թափէին արդէն վրան։ Նաեւ չի մոռնանք ըսելու, որ շատ հետաքրքրական էր, ինչպէս որ գիտէք, մեր բոլոր տօները նաեւ ունին իրենց տիկնիկները։ Վարդավառը ունի իր տիկնիկը, նուռի տիկնիկը։ Ինչպէս որ հարսանիքին ունինք նաեւ հարսի տիկնիկը, որ ան ալ իր մեծ կարեւորութիւն ունի հարսին համար, որպէսզի սենեակը իրեն որպէս ընկեր իր տարտերը խօսելու։ Իսկ նուռին ալ իր պարտականութիւնն է անձրեւ բերելու, անձրեւաբեր տիկնիկն է այս մէկը։ Ուրեմն ընտանիքին մեծ մայրիկը կը պատրաստէր խաչաձեւ տախտակին վրայ լաթ մը դնելով կը կապէր զինքը եւ երկու երեք աղջնակներ, պէտք է որ փոքր աղջնակներ ըլլային անոր ձեռքերէն բռնողը, որովհետեւ այդ աղջնակները տակաւին հրեշտակներ են եւ իրենց մաղթանքները կը կատարուի, այդ նպատակով է որ աղջնակներ են, եւ դուռ դուռ կը պտտէին, կ'երգէին, ինչ որ բացումին տրուեցաւ երգը, «Նուռի նուռին եկել է», այդ երգով կ'երգեն, ջուր կը պահանջեն, որպէսզի անձրեւ գայ։ Բառերը այդպէս էր երգին, եւ տանտիրուհին ջուր կը թափէ այդ տիկնիկին վրան, նաեւ նուէրներ կու տայ, կարագ, հաւկիթ, շաքարեղէն, նաեւ երբեմն դրամ, իսկ երեկոյեան այդ բոլոր հաւաքուածները կը տանին եւ կը բաժնեն կարիքաւոր ընտանիքներու եւ որբացած ընտանիքներուն, որովհետեւ Վարդավառը նաեւ բարիքի օր է, պէտք է որ այդ օրը բարիքներ կատարուին։ Շատ լաւ։ Ուրիշ աւանդութիւններ։ Աւանդութիւնները շատ են, ընկերուհիս, բանի անունները եթէ կ'ուզես ըսեմ, օրինակի համար, բառ մըն ալ կայ, որ տակաւին մտքիս մէջ է մինչեւ այսօր, օրինակ, Խարբերդի մէջ Ասնուրին, անձրեւաբերին կ'ըսէին Խուցկուլուլու, Վանի մէջ Չոմչա Խաթուն, Արաբկիրի մէջ Մամա Շիթիկ, Նոր Նախիջեւանի մէջ Նորին Նորին, Արցախի մէջ Ջոլի, նաեւ Չոմչա Գալին կ'ըսէին։ Չոմչա Գալին ես մանկութեանս լսած եմ եւ շատ կը պատրաստէին եւ դուռ-դուռ կը պտտէին, ես ալ ետեւնէն կը պտտած եմ։ Եղած է ասմէ։ Շատ լաւ։ Խօսինք քիչ մը սեղանի պատրաստութեան, այսինքն ուտելիքներ կան կապուած, Անշուշտ է, կան, բանջարեղէններ, պտուղներ։ Բանջարեղէններ ընդհանրապէս, որովհետեւ, ընկերուհիս, բոլոր ժողովուրդը նախ ուխտի լեռները կ'ելլէին, մէկ օր առաջ կ'ելլէին, կը պատրաստէին արդէն իրենց ուտեստը, կը պատրաստէին անշուշտ է հացը, լաւաշը, անպայման որ պէտք էր ըլլար։ Այո։ Եւ անոր կողքին կը պատրաստէին քաղցրեղէնները, օրինակի համար կը պատրաստէին նազուկը։ Մենք սեղանին վրայ ունինք։ Դուք չունիք, սիրելիներ, մենք ունինք նազուկ։ Եթէ կ'ուզէք ուտել, հրամմեցէք։ Արկաթը կը պատրաստէին, այս մէկն ալ անուշեղէնն է, որ Յովհաննէս Թումանեանի նախասիրած ուտեստներէն մէկը եղած է, նոյնիսկ իր քով որ հիւր ունենար, այս մէկը ինքը կը պատրաստէր, խմորեղէն է, բզիկ-բզիկ կտրտուած, տապկուած, վրան մեղր թափուած։ Իսկ Վարդավառը, ինչպէս որ ըսի, նաեւ Վարդավառի մէկ օր առաջ աղջիկներ ծաղիկներ կը հաւաքէին, ցորեն կը հաւաքէին, ցորեններով, ծաղիկներով, որովհետեւ ցորենը, երբ որ Ծաղկազարդին բոլոր դաշտերը, լեռները կանաչ կը հագուին, չէ՞։ Այո։ Իսկ ամռան, այս յուլիսի ամսուն, բոլոր արտերը ոսկեգոյն կը դառնան ցորեններով։ Ոսկեգոյն ցորենները կը հաւաքուի, ուրեմն հնձուորը զանոնք կարգ մը խաչփուրեր կը պատրաստէ, եկեղեցի կը տանի կամ իր ցորենին բերքէն քիչ մը եկեղեցի կը տանի, օրհնել կու տայ, որպէսզի այդ օրհնուած ցորենը կը պահէ յառաջիկայ ցանքի ատեն, այդ օրհնուածը նաեւ կը խառնէ իր սերմերուն մէջը, նոր սերմերուն մէջը, որպէս առատութիւն։ Շատ լաւ։ Այս խնձորը ի՞նչ իմաստ ունի, այսօր մեր սեղանին վրայ խնձոր կայ, պիտի բացատրենք։ Այո, այո, պիտի գամ, նաեւ Վարդավառը նաեւ անդամները միաւորելու, ընտանիքին անդամները, տոհմերը իրար քով կու գան, զաւակներ, որոնք ճամբորդած են դուրսերը, Այո։ կու գան եւ միասնաբար բոլոր հարազատները միատեղ կը տօնեն այդ Վարդավառը իրենց հայրական եւ պապենական յարկին տակ միասին։ Նաեւ աղբիւրներու քով շատ կ'երթային, կը տօնէին, որովհետեւ աղբիւրներու ջուրը այդ օրը կը սրբանար։ Կը հաւատային, որ սուրբ ջուր է, որ կ'իջնէ, սրբացած ջուր է եւ կը մաքրէ զիրենք եւ հոգիով եւ սրտով, անպայման լեռնային բարձր տեղեր պիտի երթան։ Ընդհանրապէս մեր բոլոր ուխտատեղիները, եթէ նկատի առած էք, միշտ լեռներու բարձունքի վրայ եղած են, չէ՞։ Որպէսզի Աստուծոյ մօտ աւելի ըլլան։ Այո։ Այդպէս, Արեւմտեան Հայաստանի մէջ նաեւ հոս շատ աղուոր աւանդութիւն մը կայ, նորահարսերը ջրելու արարողութիւնը, որ կը կոչենք հարսնջրոց։ Հարսնջրոց։ Վարդավառին յատուկ ուշադրութեան կ'արժանանային նոյն տարուան ընթացքին պսակուած նորահարսերը։ Առաջին ջրոցը կ'ըլլար։ Նորահարսը տունէն դուրս կը բերէին, իսկ գիւղի երիտասարդներն ու ազգականները զայն առատօրէն կը ջրէին, երգով, պարով ու մեծ ուրախութեամբ։ Կը հաւատային, թէ Վարդավառին ջուրը նորահարսին առողջութիւն պիտի պարգեւէ, անոր նոր ընտանիքի մէջ տեղաւորուիլը պիտի օրհնէ եւ զաւակներով օրհնուած ընտանիք կազմելու շնորհքը պիտի բերէ։ Ջրուելէն ետք նորահարսը չէր տրտնջար երբեք, ընդհակառակը հարսին կամ փեսային ընտանիքը Յաճախ խնձոր, անուշեղէն կամ գոյնզգոյն թաշկինակներ կը բաժնէին այդ հարսը ջրող երիտասարդներուն։ Երկրորդը խնձորի օրհնութիւնն էր։ Վարդավառին օրը եկեղեցւոյ մէջ կ'օրհնէին տարուան առաջին խնձորները։ Այո։ Անպայման։ Ժողովուրդը կը հաւատար, որ մինչեւ այդ օրը խնձոր ուտելը պատշաճ չէ։ Օրհնութենէն ետք խնձորները կը բաժնուէին ընտանիքի անդամներուն, Խաղողին պէս խնձորն ալ օրհնի եղեր։ Հարազատներուն ու դրացիներուն, որպէս Աստուծոյ օրհնութեան, առատութեան եւ սիրոյ խորհրդանիշն է։ Որովհետեւ սովորոյթ է, որ մինչեւ Վարդավառ խնձոր պիտի չուտէին, որ այսպէս կոչուած խնձորի պահք էր, տարուայ առաջին խնձորը կ'ուտէին Վարդավառին, ինչպէս առաջին խաղողը Աստուածածնին։ Աստուածածնայ։ Կիրակի պատարագի ընթացքին խնձորներ կ'օրհնուին եւ կը բաժնուին հաւատացեալներուն, ինչպէս որ երէկ դարձեալ համացանցի վրայ տեսայ, այս տարի Պուրճ Համուտի մէջ եկեղեցին դարձեալ խնձոր պիտի օրհնուի, այո։ Պիտի հարցնենք քեզ, մեր քով ընդհանրապէս չէ պատահած խնձոր։ Ես առաջին անգամ տեսայ Սուրբ Փրկիչ եկեղեցւոյ մէջ պիտի խնձոր օրհնուի եւ ժողովուրդը դուրսը ջրախաղ ալ կայ։ Շատ լաւ։ Այսինքն, այս օրհնութիւնը, ինչպէս որ նուռը օրհնութիւն է Նոր տարուայ գիշերը, խնձորն ալ Վարդավառին է, որ, եւ արդէն ուրիշ տեղեր ալ սկսած են օրհնել խնձորը, եւ առաւել քահանան օրհնուած ջուրը պատարագը վերջանալու վերջ ժողովուրդին վրայ կը սրսկէր։ Այդպէս եղած էր առաջ, ըրած են, սակայն հիմա չկայ այդ սովորութիւնը, կրնայ ըլլալ վաղը, որովհետեւ այդ ջուրը օրհնուած ջուրէ զատ, մէկ օր առաջ վարդեր կը դրուին այդ ջուրին մէջը, վարդահոտ այսպէս անուշ հոտով ջուր կ'ըլլայ եւ ժողովուրդին վրայ այսպէս կը սրսկէին։ Աղաւնիներ կը թռցնէին, չէ՞։ Ինչո՞ւ, Վարդավառին անբաժանելի սովորութիւններէն մէկն էր նաեւ աղաւնիները օդը կ'արձակէին մէկ կտոր, որ կրկին Ջրհեղեղի պատմութենէն կու գայ։ Առաջին հեթանոսական աւանդութեան մէջ աղաւնին սիրոյ աստուածուհի Աստղիկին սրբազան թռչունն էր։ Այսինքն սիրոյ թռչուններ եղած են։ Երիտասարդները աղաւնիներ կը թռցնէին իրենց սիրած աղջկան տան մօտ, իբրեւ սիրոյ եւ հաւատարմութեան նշան էր այդ մէկը։ Եթէ աղաւնին աղջկան տան տանիքը իջնէր, զայն բարի նշան կը նկատէին եւ մօտալուտ ամուսնութեան համար անմիջապէս կ'ամուսնացնէին։ Իսկ քրիստոնէական մեկնաբանութեամբ այս սովորութիւնը կապուած է նաեւ Նոյեան ջրհեղեղին, չէ՞։ Այո։ Ինչպէս Նոյ աղաւնին արձակեց եւ խաղաղութեան աւետիսը ստանալու, Թիթենի ճիւղով եկաւ, յետոյ։ Նոյնպէս ալ Վարդավառին աղաւնի թռցնելը կը խորհրդանշէ խաղաղութիւն, փրկութիւն եւ նոր կեանքի սկիզբ։ Շատ լաւ։ Այս ալ աղաւնի, խնձոր, ուրիշ ի՞նչ մնաց, ի՞նչ կայ կապուած այս աւանդութեան հետ։ Ուխտագնացութիւնները ընդհանրապէս կարգ մը գաւառներու մէջ, օրինակ, կ'երթային ոտաբոբիկ կիները, ոտաբոբիկ կ'ըլլային, որտեղ ուխտեր կատարած կ'ըլլային եւ կ'ելլէին քալելով անշուշտ, իսկ տղամարդիկ քարեր ձեռքերնին բռնած, նայած իրենց մեղքին, որքան մեղք գործած են, ըստ այնմ ծանրութեան կը տանէին։ Եւ կը գիտնաս եղեր քարին չափէն, որքան մեղք գործած է։ Մեծ մեղք։ Եւ կամ մէկը, եթէ մէկ հատ քարով կ'երթայ եւ դուն գիտես ինչ մեղք գործած է, կ'ըսես՝ «Ասոր նայ, ասքան քարով կ'երթայ»։ Կ'երեւակայես հիմա ասանկ բան մը պատահի, ինչ կ'ըլլայ։ Եւ քարերու պէտք կ'ունենանք։ Եւ այդ քարերով գագաթը պիտի հանեն, բայց արդէն առաւօտուն արեւածագին կը հասնէին եկեղեցի մը կամ, օրինակ, հոս կը հասնէին Սուրբ Կատարենին աղբիւրը, աղբիւրներ կը հասնէին։ Այո։ Ուխտաւորները պաղ ջուրին քով կը նստէին, հանգիստ կ'ընէին, իրենց առաւօտեան նախաճաշը կ'ընէին, որովհետեւ տակաւին վերը ուխտի պիտի ելլէին իրենց քարերով միասին եւ առաւօտ լուսոյ նման կրօնական երգեր կ'երգէին։ Մէկ ժամ ետք ուխտաւորները արդէն կը հասնէին բլուրին գագաթը, ուր կանգնած էր դարաւոր ծառ մը, քովնտի քարերու կոյտով բնական սրբատեղի, իւրաքանչիւր ուխտաւոր այս քարակոյտին վրայ կը դնէ իր շալկած քարը։ Եւ ուխտաւորներուն բերած քարերով հետզհետէ մարմին կ'առնէր փոքրիկ մատուռ խորան մը։ Եւ այդ խորանին առջեւ կը կատարէին իրենց զոհաբերութիւնները, այսինքն շատեր աքլոր կը մորթէին, ուլիկ կը մորթէին եւ դրամ կը դնէին այդ քարերուն վրայ։ Երեկոյեան եկեղեցւոյ տնտես, չէր, եկեղեցւոյ կը դնէին ժամկոչը։ Ժամկոչը կու գար եւ այդ բոլոր զոհուածները եւ դրամները կը հաւաքէր, եկեղեցի կը տանէր, որպէսզի կարիքաւորներուն բաժնուի դարձեալ այդ մէկը։ Ուրեմն, նաեւ աղջիկները ծաղիկներ կը հաւաքէին մէկ օր առաջ, ինչպէս որ ըսի, եւ խաչփուրեր կը պատրաստէին, ինչ որ դրած ենք այստեղը խաչփուրերը, ասոնք են։ Խաչփուր կը պատրաստէին։ Ի՞նչ է խաչփուրը։ Այս ցորեններով պատրաստուած այս խաչփուրը, որ կը պատրաստեն եւ տուները կը բաժնէին, տանտիկինները զանոնք կը դնէին իրենց ցորեններու կամ ալիւրներու ամբարներու վրայ, որպէսզի բազմանայ եւ օրհնուի։ Խաչփուրը այդ է իմաստը։ Չէ, խաչփուր, ատի կը փորձեմ, այսինքն մենք խաչի նշան բան մը ունի շինուած ձեւը, խաչի հետ կապ ունի։ Կարգ մը կան, որ այո, խաչի հետ նման է, ընդհանրապէս միշտ եղած են խաչփուրը, այստեղ օրինակ խաչը, միշտ եղած է խաչը, խաչփուրը այսպէս, այս ձեւի տակ պատրաստած են։ Հասկցայ։ Հասկանալի է։ Ուրեմն ասի կ'օրհնուի, յետոյ ասիկա կը տանին, տունը կը դնեն։ Այո, տունը կը դնեն եւ իրենց ալիւրներու ամբարներուն վրայ կը դրուի, որ առատ ըլլայ։ Իսկ ներկայիս ալ արդէն պատրաստ այս ցորենները որ կան, նաեւ խնդում կը պատրաստէին։ Այս խնդումն ալ, խնդումը ի՞նչ է։ Խնդումը շատ գեղեցիկ է եւ մինչեւ այսօր տակաւին կը պատրաստէ, այո։ Ոչ հոս, հայրենիքի մէջ ընող կայ, իրենց թափօրի մէջ անպայման որ խնդումն ալ կայ։ Խնդումը դարձեալ խաչի ձեւով տախտակ մըն է, որուն վրայ կախուած կ'ըլլայ վարունգ եւ խնձոր, եւ ծաղիկներ դրուած կ'ըլլան։ Հոնտէ վարունգը, որովհետեւ կ'երեւի ուրի։ Մէկ վարունգ այսքան կ'ըլլայ այս։ Բայց իր խորհուրդը ունի վարունգը։ Ինչո՞ւ վարունգ։ Ես, օրինակ, այս մէկը շատ հարցուցի ազգագրագէտներու, այսինքն շատ-շատ հարցուցի, վերջապէս հին գիրքի մը մէջէն գտայ, թէ վարունգին իմաստը, ինչու վարունգ կը դնէ։ Այո, վարունգը որպէս պտղաբերութեան առաջինը, Վարդավառը կը զուգադիպի Յուլիս ամսուն, այն շրջանին, երբ երկրագործը կը սկսի քաղել իր քրտինքի առաջին արդիւնքը՝ վարունգը։ Բազմասեռ մէջ է ինքը մէջը, եւ արագ աճող բանջարեղէն ըլլալով, հնագոյն պատկերացումներու մէջ կը խորհրդանշէր հողի առատութիւնն ու պտղաբերութիւնը։ Միաժամանակ վարունգը գրեթէ ամբողջութեամբ կազմուած է ջուրէ, ամառնային տաքն անիկա կը ներկայացնէր զովութիւն եւ ջուրի կենսատու ուժը։ Նաեւ խնձորը, որ վրան կը դրուէր, որպէս սիրոյ, գեղեցկութեան նշան, խնձորը հայկական մշակոյթի մէջ միշտ եղած է սիրոյ, կեանքի շարունակութեան, գեղեցկութեան աւանդական խորհրդանիշը։ Խնդումին վրայ կարմիր խնձորները զետեղելով, մարդիկ սէր եւ երջանկութիւն կը մաղթէին երիտասարդ զոյգերուն համար։ Այդ շատ գեղեցիկ է, չի կրցայ պատրաստել, առիթը չի կրցայ ունենալ։ Ատ ալ պայման չէ, ինչեր պատրաստեր ես մեզի։ Երբ խնդումը պատրաստ կ'ըլլար, գիւղի կանայք, աղջիկներ, երիտասարդներ, բոլորը ճամբայ կ'ելլէին եւ այդ խնդումով թաղ-թաղ կը պտտէին երգելով, պարելով անշուշտ է։ Վերջաւորութեան այդ խնդումը յանկարծ երիտասարդները ներկայ եղայ, որովհետեւ տեսայ, կը գոնային։ Վար կ'իջեցնէին, որովհետեւ ընդհանրապէս մայրիկը, մեծ մայրիկ մը բռնած կ'ըլլար այդ խնդումը, երիտասարդութեան, որպէս թէ երիտասարդութեան պիտի Այո, հաջորդը, այո։ Հաջորդ։ Եւ այդ խնդումին վրայի խնձորներ իրար ձեռքի առնելով, երիտասարդ, երիտասարդուհիներ, ան որ իր սիրածը ունի, կը տանէր անմիջապէս անոր, պէտք էին խածնել սիրածը եւ ինքը միասնաբար կը խածնէին։ Կը խածնէք երկուքդ։ Եւ ես կը խածնեմ կանաչը, կինս կանաչ չուտեր, կարմիր կ'ուտէ։ Եւ հակառակը։ Ես կանաչ կ'ուտեմ։ Ես ալ կարմիրը չեմ ուտեր։ Ես ալ կարմիրը չեմ։ Միասին պիտի չի խածնենք այս։ Ես մինակս կը խածնեմ։ Այս տիկին Շաքէ, հիմա քանի աս նիւթը բացինք, չեմ կրնար կոր տանիլ ասխոտա։ Շատ գեղեցիկ է, շատ աղուոր է, երանի կա, իսկապէս կարենաք հոտը նա առնել, եւ քիթիս տակն ա դրած էք։ Կրնաս ուտել, Վարդան, բան չկայ այս։ Բայց դուն քաղցրեղէն չես սիրեր, այո։ Որոշ վայրերու մէջ նաեւ խնձորը վայելելը յատուկ նախապատրաստութիւնն էր, դարձեալ եկանք երիտասարդներուն։ Այո։ Վարդավառի շաբաթ երեկոյեան յարդեր, դէզեր կը պատրաստէին այդ ուխտատեղին մէջը, նաեւ հատ մըն ալ մեծը կը պատրաստէին։ Մինչեւ առաւօտ այդ դէզերը կը վառէր եւ մէջը խնձորներ կը խորովէին։ կ'ուտէին։ Առաւօտուն մեծ դէզը վառելէն ետք երգ ու պարը կը սկսէր։ Երիտասարդներ կու գային, կը փնտռէին իրենց սիրահարը, արդեօք այդ պարողներու մէջը պիտի ըլլա՞ն, որ խնձորը կերցնէ իրեն։ Այդպէս որ կարգ մը շրջաններու ալ Մուշօ Սուրբ Կարապետ եկեղեցին երթային, դարձեալ անշուշտ միշտ քալելով գացած են, կերուխումը կ'ըլլար, նախ մատաղներ շատ կ'ըլլար այնտեղը, կենդանիներ կը մորթէին, եւ ժողովուրդը բոլորը միացած, միշտ այդպէս եղած է, եկեղեցի կողքին բոլորը միացած են, արդէն ժողովուրդը, այս է նպատակը նման ուխտերուն, ուխտագնացութեանց, եւ հոն գետինը կը փռէին շատ երկար սաւաններ, ժողովուրդը ինչ որ իրենց հետ բերած են, ուտեստները, մատաղէ զատ, կը դրուէր եւ բոլորը միատեղ կ'ուտէին այդ ուտեստները։ Մինչեւ այսօր տակաւին կարգ մը տեղեր այդպէս կ'ընեն արդէն։ Շատ լաւ։ Ասոնք աւանդութիւններ տակաւին վստահ եմ, որ շատ կան։ Շատ, շատ են, այո, կ'ուզեմ, բայց այսպէս աւանդութիւններէն, ինչ որ մեր ունկնդիրները լսեցին, արդէն կը կարծեմ, որ բաւական բաներ մեր միտքը մնաց։ Հիմա կ'ուզեմ անպայման խօսիլ այս բոլորէն դուրս, խօսիլ աւանդութիւններու կարեւորութեան մասին անգամ մը եւս։ Քիչ սկիզբը մուտքիդ մէջ ճիշդ է ըսիր, բայց մենք այսօր ինչ պիտի սորվինք Վարդավառէն։ Եկուր ատոր մասին խօսինք այս պահուս։ Ասոնք, որովհետեւ կարեւոր են, բայց նաեւ կարեւոր է, որ մենք այսօր ինչ արինք, Վարդավառի տօնէն ինչ սորվեցանք, եւ մենք որքան նաեւ այս օրերուն պէտք ունինք կառչած ըլլալու, պէտք է մենք կառչած ըլլանք մեր աւանդութիւններուն, որովհետեւ հիմնական ուղին է, որ պիտի պահէ մեր ինքնութիւնը, չէ՞։ Շատ, ատոր մասին խօսինք։ Ինքնին արդէն յստակ է, երբ ժողովուրդը իրար քով խմբուած եւ իրար հետ առանց նեղուելու, երբ ջուրը կը թափեն, հոգիներ կը մաքրուին, ահաւասիկ այստեղ միասնութիւն եղած է։ Ինքնին արդէն միասնութեան խորհուրդ, անշուշտ թէ Վարդավառը այդ մէկը կը միասնականութիւն, այո։ Իսկ վերը, ինչպէս որ ըսի, Քրիստոսի այլակերպումով նոր կեանք, նոր մարդ դառնալու, նոր մեղքերդ քաւելու, այդ իմաստն ալ ունի Վարդավառը, բոլորովին մաքրուիս եւ նոր մարդու վերածուիս, ետ վանես բոլոր քու աղտոտ կամ որեւէ մէկը, որեւէ մէկ մեղքերը եւ այլն եւ այլն, բայց եւ այնպէս մաքրագործում է այս ջուրի իմաստը արդէն։ Ոչ թէ միայն ջուր ցօղենք իրար վրայ, խորհուրդը իրար հետ միասնութիւն, իրար ներողամտութիւն, իրար սիրել եւ հաւատքով ապրիլ։ Բայց ինչու՞ չէ նաեւ հաճոյք, տիկին Շաքէ, հիմա շատ խօսեցանք իրական աւանդութիւն, բայց նաեւ այդ հաճոյքը, որ ընտանիքով, համախմբուելու, ըսաւ, չէ՞, համախմբուելու ժամանակ է այս, այս մէկը նա կը կարծեմ իր հաճոյքը, Անշուշտ է, անշուշտ է, կարեւորութիւնը ունի, այո։ Որեւէ մէկ այսպիսի տօներու ընթացքին նաեւ իր կողքին ունի հաճոյքը, վստահաբար ունի։ Արդէն երգ ու պարը կը բաւէ, անպայման մինչեւ առաւօտ երգել, պարել, օրինակ, Վարդավառին առիթով, երբ առաւօտուն դէզերը կը վառեն, այո, ի՞նչ կ'ըսեն։ Աղջիկ, տղաք իրար դէմ կը կենան եւ ինչպէս արաբական զեժելը, որ տեղւոյն վրայ յանկարծ կը շինուի, եւ իրենք կը յօրինեն այդպէս, մասնաւոր երգեր չկայ, երբեմն չարութիւն, միայն աղջիկ եւ երիտասարդ պէտք են ըլլալ, ամուսնացած պէտք չեն ըլլալ անոնք, երբեմն աղջիկները չարութիւն կ'ընեն, կը բերեն տիկին մը, որ լաւ գիտէ, սակայն կը հագցնեն իրենց պէս եւ այդ ձեւով պիտի յաղթեն։ Եւ իրարու երգեր կ'երգեն։ Օրինակ, այստեղ, Վարդավառը գալիս է, լուսամուտին կարմիր խնձոր շարել եմ, աղջիկներ, ասի երգ է։ Ծաղիկը ցնծալիս է, Տոշան տղայ, քեզնից լաւին ճարել եմ, ճարել եմ։ Ահաւասիկ բան մըն է, որ կ'ըսէ։ Աս երգը պատրաստեցիր, չէ՞, մեզի։ Ասի պիտի անցնի հիմա։ Վարդավառը գալիս է, լուսամուտին կարմիր խնձոր շարել եմ, շարել եմ, ծաղիկը ցնծալիս է, Տոշան տղայ։ Այո, հիմա կը լսենք, հիմա կը լսենք։ Հետո տղան կ'ըսէ, խնձորը կծի ֆրֆրա, լուսամուտին կարմիր խնձոր շարել եմ, շարել եմ։ Խնձորը կծի ֆրֆրա, թուշդ կծնեմ, մրմրա։ Այո, ասէ։ Հարութին երգն է։ Տոշան աղջիկ, քեզնից լաւին ճարել եմ, տղան ալ կ'ըսէ, ես ալ ճարել եմ, քեզմէ լաւ ճարել եմ։ Քեզմէ լաւը գտեր եմ, կ'ըսէ։ Այ, այո, հարսերը կեսուրներուն վրայ թեթեւ ջուր կը թափեն կռնակէն, չէ՞ որ կ'ամչնան, իրարու չեն կրնար խօսիլ հարսը։ Հին, հին, հիմա չէ, հիմա չէ։ Հին բաներ են ասոնք, այո, աւանդութիւն։ Եւ ընդհանրապէս ուխտերը, ըսի չէ, մեծ ուխտատեղիներ կ'երթային, քարանձաւներ կային մասնաւորապէս եւ կը հաւատային, որ նաեւ զաւակ կ'ունենային չբերները, չբեր մայրերը նաեւ հոն կ'երթային, որպէսզի զաւակ ունենային։ Երիտասարդները աղաւնի կը թռցնեն, ինչպէս որ ըսինք, նաեւ հացահատիկները ըսինք, որ կը համկնի, չէ՞, հացահատիկներու շրջաններու հնձուորները, ինչպէս որ կը տանէին։ Վարդավառի ծիսական ուտեստները ընդհանուր առմամբ եղած են հացը, լաւաշը, այո, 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 տօնի աւանդական կերակուրները, ակտակը, եղալաւաշը, ամենայն հայոց բանաստեղծը, ինչպէս որ ըսի, նազուկը, փիշին, թումբրակը, բրինձով քաղցրաւենին, այս բոլորը, Ասեղէն բան մը չի կար, տիկին Շաքէ։ Կայ, կայ, ո՞վ ըսաւ։ Ուլիկ մորթեցին քիչ առաջ։ Մէկ բայ, ուլիկ մորթեցին քիչ առաջ, ի՞նչ պիտի ընեն ատ ուլիկը, պիտի չեփեն, պիտի չուտեն։ 15000 տեսակ բաներ ըսաւ, մէջը մսեղէն չի կայ, բան չէ, վիգըն էին, ինչ էին այդ օրերէն։ Չէ, բայց անպայման, որովհետեւ մատաղ պիտի ընեն, չէ՞։ Մատաղի համար, ենթադրեմ, այդ ուլիկները ետքը կամ ոչխարները կ'եփէին։ Եւ նաեւ մատաղ կը պատրաստէին, խորով էին, խորով էին, կը դարձնէին, կը դարձնէին։ Եղա՞ւ, խորովել ալ չէ, դարձնել, հիմա եղա՞ւ։ Խորովէին, այո, բոլորը կը խորովէին։ Շատ լաւ, սիրելիներ, մենք բարի Վարդավառ պիտի մաղթենք մեր ունկնդիրներուն, ակնդիրներուն։ Վստահ եմ, որ տակաւին ըսելիքներ շատ կան, այո։ Մեզի վերջին խօսք ի՞նչ պիտի ըսես մեր ունկնդիրներուն։ Ըսեմ, որ այս կիրակին, ինչպէս որ ըսինք, Վարդավառ է եւ տօնն է նաեւ անոնց, որոնք կը կրեն այս անունները։ Այո։ Վարդավառ, Վարդ, Վարդուհի, Վարդանուշ, Վարդինէ, Վարդիթեւ, Վարվառ, Վարդգէս, Ալվարդ, Սիրվարդ, Լուսվարդ, Հայվարդ, Զարվարդ եւ Պայծառ։ Հայվարդ, ինչ գեղեցիկ անուն է Հայվարդը։ Վարդան։ Չէի լսած Հայվարդը։ Վարդան, դուն մի մտներ, դուն ունիս առանձին օր ունիս, քու տօնդ առանձին։ Ձեր անունով առողջ ապրիք, թող ձեր իղձերը իրականանան։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Իսկ եկէք Վարդավառը չսահմանափակենք միայն ջրցանելով, այլ զայն ապրինք որպէս հոգին մաքրող, սիրտը նորոգող եւ հաւատքը զօրացնող տօն։ Քրիստոսի պայծառակերպութեան այս լուսեղէն յիշատակին, թող երկնային շնորհքը հեղուի մեր կեանքերուն վրայ, ինչպէս կենարար ջուրը չորացած հողին։ Թող մեր սրտերը լեցուին սիրով, մեր տուները օրհնութեամբ, մեր ժողովուրդը միաբանութեամբ եւ մեր արմատները միշտ սնանին մեր սուրբ աւանդութիւններուն կենդանի ակունքներով։ Շնորհաւոր եւ օրհնեալ Վարդավառ։ Վարդավառ, շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Մարինէին եւ բարի շաբաթավերջ մաղթենք ձեր բոլորին, բարի Վարդավառ, սիրելիներ։ Գոնէ քանի մը բան այս տօնին հետ կապուած անպայման գործադրեցէք այս շաբաթավերջին եւ ինչու չէ նաեւ փոխանցեցէք ձեր զաւակներուն։ Վարդան։ Ցտեսութիւն, բարի շաբաթավերջ։ Ես ալ իմ կարգիս շնորհակալ եմ բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, դարձեալ տեսնուելու, այո, յուսով շուտով, շուտով, շատ լաւ։ Ցտեսութիւն։